Ekipa SEATOU bandu negosiante sira fa'an iha dalan ninin no kioske sira ne'ebé besik Prasa Tasi Tolu taka. Ekipa SEATOU kontinua halo operasaun iha dalan ninin, hodi bandu negosiante sira atu labele fa'an sasán iha dalan ninin diresaun Tasi Tolu, relasiona ho misa requiem ne'ebé parte governu no igreja realiza ba serimónia fúnebre ba falesimentu Papa Francisco, ne'ebé sei hala'o iha Vatikanu iha tuku 10 dadeer oras lokál, no iha Timor-Leste sei hala'o iha tuku 6 lorokraik. Maibé negosiante ambulante sira ne'ebé baibain hala'o atividade negósiu iha dalan ninin lamenta tebes ho asaun SEATOU nian ne'e, tanba estraga negosiante sira-nia sasán. Loloos ne'e ba misa ne'e, ita hotu-hotu memang ita partisipasi ba misa, ita mós komprende, maibé osan, tanba ita hotu-hotu ne'e presiza osan, labele halo hanesan ne'e. Kuandu liu, bele duni ba loron boot, bele duni ami, maibé tanba saida ka misa sei dook hela to. Misa sei dook ne'e kan waktu ida ami bele mai fa'an ami-nia sasán ami hala'o nafatin. Agora hotu-hotu sei dook hela, sira hatene ami estrada ninin ne'e labele fa'an. Labele hotu-hotu. Foin daudaun foin bainrua mai baku ha'u-nia pai atu baku ha'u la di'ak, karik ha'u-nia sasán ne'e baku aat hotu. Loloos ne'e labele halo hanesan ne'e. Tanba ne'e ita-nia rai rasik. Nusá ema seluk mai iha ne'e di'ak, ita rai rasik labele fa'an, labele halo hotu-hotu ba ita-nia be, ita-nia rai laran. Ema bandu ami labele fa'an, tanba fatin ne'e fatin be públiku, ne'ebé dehan labele mai fa'an sasán iha ne'e. Hanesan atu mai buka moris mós labele. Ne'ebé tenke triste. Aleinde ne'e, negosiante sira ne'ebé loke kioske besik iha Prasa Tasi Tolu, balun taka no balun kontinua loke, nune'e bele fasilita sarani sira ne'ebé partisipa misa fúnebre Papa nian bele sosa bee no hahán. Ita agama Katólika be, ita kumpre. Ita-nia hanoin ne'e lae, dehan ema ruma mak atu hanoin ita atu taka ka. Hanesan ita-nia, ita loke mós ladún. Bele saida, ita bele loke. Mai. Sei loke tanba ema mai rame para hola netik bee sira-ne'e, ami te'in ho hahán, dosi ruma para ba sarani sira keta hamlaha ruma hodi mai hola netik. Tuir observasaun GMN iha tuku 8 dadeer, padre, madre hamutuk ho sarani sira lori ai-funan ho falesimentu Papa Francisco nia kareta ne'ebé uza durante hala'o vizita mai Timor-Leste iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan kotuk, sai husi Lecidere liu ba Nunsiatura Apostólika iha Motael, no kontinua ba fatin misa Prasa Vatikanu Tasi Tolu, hodi prepara misa requiem ba Papa Francisco iha tuku 6 loraik. Ekipa kobertura GMN.